Se acabó el humo, quiere decir que ahora hay fuego, ¿eh? Donde fuego ha ido, ceniza queda. Mira. Córrete de asaído de Estas eran las despensas. ¿Quién quiere, cómo se llama? Pollito, Pollito. ¿tienen senos de vaca? Vamos a ver aquí. Una parrillada. Mira. Ahí no. Puedo sentir la grasa, el aceite del vehículo, por ejemplo, pero de la grasa de los platos no, en casa no. ¿Qué idea no? Igual mi esposo trabaja en trabajos pesados, duros, pero ponerte a la baldosa le duele la espalda. No será comodidad nomás. Es trabajo de... ¿Ahí le está viendo la cara? ¿Piñas coladas? Sí. ¿A Samuel le gustaban las piñas coladas? ¿Ves el fuego? Sí. ¿Ves el fuego? Sí. ¿Se ve tu papá? Mira con el otro. Tráigala pues. Igual la vaca. Me da falta. Bien, bien. Me gusta. Eso, háblale a la televisión. Hola. Allá la televisión. Hola. Hola. Lo estamos pasando mal, dígalo. ¿Quién quiere Estamos servilleta? pasando ¿Quiere mal. Anita Estamos servilleta? pasando mal. ¿Cómo se dice? Estamos pegando una maltratada a los chilenos. Estamos maltratando Estamos maltratando. a los chilenos puros. Oye, pero si era para acá, Para que se le haga agüita a la boca. Ya. Así en los países subdesarrollados. Agüita en la boca. Eso es suyo para que usted se limpie y no se limpie la ropa, ¿no? Y los niños se quieren una copa. Allá está tirando una copa. Abuelita, abuelita.